Rebeca decía que me da mucho gusto conocerte, que es la primera vez pues que nos vemos. Ya había visto por ahí este, algo de ti, alguna entrevista, pero me da mucho gusto conocerte y primero quería comenzar dándote las gracias por este texto que has puesto a disposición, que desde que cayó en nuestras manos hemos disfrutado mucho toda la interacción que hemos tenido con la dramaturgia. Nos ha puesto a platicar, nos ha abierto procesos, reflexiones que han sido muy, muy gozosas. Entonces han sido momentos de felicidad, de congregar a un equipo para trabajar en esto y es algo que quiero agradecer ahora y pues quiero comenzar con eso. Y respecto a la primera pregunta que podría hacer, pues a mí me encantaría saber de dónde viene esta dramaturgia, cuáles fueron los detonadores, cómo empezó el proceso para escribir esto. Ja, schwierige Frage. Ja. Also ich freue mich auch, dass wir uns jetzt, wenn auch nur virtuell, mal begegnen. Das ist natürlich jetzt ein bisschen eine andere Form, als das so angedacht war. Ich habe mich natürlich wahnsinnig auf das Festival und die Reise gefreut und dann kam diese globale Pandemie dazwischen und ich finde es jetzt sehr, sehr schön, dass das trotzdem in irgendeiner Form hier stattfindet und wir uns begegnen können und César mit meinem Text arbeiten kann und also das ja, freut mich sehr. Soll ich gleich die Frage beantworten? Ja, also diese Frage, wo dieser Text herkommt und was eigentlich der Auslöser war, das sind für mich immer unglaublich schwierige Fragen, weil sich meistens bei mir so ein Interesse oder eine Fragestellung auftut und dann knüpfen sich da andere ran und ich kann am Schluss gar nicht mehr sagen, was der eigentliche Auslöser war für dieses Stück. Es kam so aus verschiedenen, ich glaube aus verschiedenen Bereichen. Also es ist ja so eine Art, also eine Gesellschaftskomödie, die auch einen gewissen kritischen Unterton auch hat, der so spielerisch, satirisch auch Haltung kritisiert. Und eine Sache, die mir wirklich sehr am Herzen liegt und die mich da viel beschäftigt hat, die sehr viel in den Text eingeflossen ist eine Form von Sprachkritik. Also und das hängt sich so sehr an diesem vielleicht auch sehr deutschen Begriff auf, ständig an sich arbeiten zu müssen. Also dass man diesen Arbeitsbegriff also in alle menschlichen Bereiche, auch emotionalen Bereiche so reinzieht. Und auch diese Terminologie, also dieser Psychosprech und Ökonomiesprech, also dass man in Gefühle investiert. Also diese Figuren reden ja sehr viel in dieser Terminologie. Bei mir ist das schon länger aufgefallen, dass das sich so reinfrisst in die menschliche Konversation und auch über das Reden über sich selbst. Und das war eigentlich so der Hauptauslöser, dieses Stück zu schreiben, weil ich mich dann so gefragt habe, was passiert dann eigentlich damit, wenn man sich das, also wenn man dann nie zur Ruhe kommen kann, weil man ständig an sich arbeiten muss, an seinen Gefühlen arbeiten muss, also dass man den Arbeitsbegriff auf alles ausdehnt, was auch außerhalb der Arbeit liegt. Was ich sehr problematisch finde, auch wenn es eben mit eben diesem bestimmten Sprachgebrauch einherkommt. Und du trinkst Urin von mir und triffst dich mit Ahnengeist. Das ist, was Germanen macht. Ist mir egal, was Germanen macht. Das ist natürlich, habe ich in der Sprache natürlich, wie man ja sieht, sehr satirisch überspitzt, aber letztendlich ist das dann sehr komisch, wenn die Figuren so in diesem Slang miteinander reden, aber letztendlich fußt es schon auf einem realen Sprachgebrauch, der mir auch geläufig ist, der mir manchmal auch unterläuft und ja, das war so die Hauptmotivation erstmal. Ja, vielleicht passt diese ganze Idee des Erwachsenseins ja generell nicht mehr zu einer Gesellschaft wie der unseren. Sie benötigen dringend einen Aufenthalt außerhalb von sich selbst. Okay. Dann frage ich jetzt, genau, weil dieses Stück, das schließt sich jetzt auch an die Antwort an. Also das Stück ist ja nicht nur, also es ist ein Stück natürlich einer deutschen Autorin, aber es ist auch ein Stück, was sich sehr stark natürlich mit der deutschen Gesellschaft beschäftigt
und eben so ein Gesellschaftsabbild eben der deutschen Gesellschaft sein will und eben auch sehr viel damit spielt oder damit umgeht, wie auch Deutsche mit fremden Kulturen umgehen. Und ich wollte César fragen, inwieweit er sich da selber auch wieder erkennen kann und sagen kann, okay, das ist zwar jetzt ein deutsches Stück in dem deutschen, was in der deutschen Gesellschaft spielt, aber ich erkenne da auch Züge der mexikanischen Gesellschaft drin wieder. Oder inwieweit ihm dies dann auch fremd geblieben ist. Er sagt, okay, das ist so ein deutsches Stück, das ist jetzt wahrscheinlich so ein deutsches Problem oder eine typisch deutsche Figur. Also inwieweit er da so was Universelles drin gesehen hat oder doch wieder irgendwie was Fremdes, was aber vielleicht dann auch interessant war, mitzuarbeiten. Also das würde mich interessieren. No, absolutamente, yo creo que hay cosas que resuenan, muchas, ¿no? O sea, creo que partes medulares del texto tienen que ver con nuestro momento actual, porque yo creo que si bien parte de la sociedad alemana o seguramente habrá contenidos que tienen que ver con cómo vive la gente alemana y que nosotros ni siquiera podemos llegar a enterarnos, sí hay algo, hay un contenido importante, yo creo que sobre la sociedad contemporánea, ¿no? O sea, en estos momentos de globalización, donde también aquí en México, en algunos lugares de nosotros, existe también este querer apropiarse o querer asirse de otro tipo de culturas, de otras formas de pensamiento para poder acabar de construirnos. O sea, creo que esta necesidad de cuestionarse, de deconstruir cómo estamos culturalmente formados, sentir un vacío, sentir una cosa incompleta con nosotros mismos e ir a buscarlo a otros sitios, absolutamente sucede también, ¿no? De otra manera yo creo que a la forma que se vive en Alemania, yo creo que aquí influyen muchas otras cosas. Hay un asunto también, yo diría, de clase, ¿no? En México, ¿no? De esta aproximación a otras culturas también depende de cómo de la perspectiva que tengas, ¿no? Según la clase a la que perteneces. No es lo mismo el consumo cultural que uno hace como turista, etcétera, ¿no? Bueno, en muchas cosas. Y justamente el proceso que hemos empezado con el texto de Cotidianidad y de Éxtasis es encontrar los puntos de encuentro, ¿no? O sea, siempre fue tratar de colocarnos en cómo nosotros entramos en contacto con ese texto, qué partes de la dramaturgia resuenan en nosotros y poder ir encontrando esos lugares en los cuales establecemos contacto, ¿no? Tanto de nosotros hacia la dramaturgia, como también de la situación que estamos pasando, ¿no? De pronto encontrábamos que en el texto pues hay una pérdida de sentido de muchas cosas, una pérdida de sentido de la identidad, y ahorita en algún momento, en este momento, perdón, estamos pasando también o hemos atravesado una pérdida de sentido de muchas cosas que nos componían a nosotros como personas, nuestras actividades, y después de eso estamos tratando de buscar un nuevo lugar, construir otra forma de estar y otra identidad que tampoco sabemos cuál es, ¿no? Entonces todo el tiempo ha sido tratar de encontrar esos puntos de contacto. Evidentemente hay cosas que nos resultan ajenas, ¿no? O sea, el Oktoberfest, por ejemplo, podemos ver videos, podemos tratar de investigar, pero pues no va a resonar en nosotros, ¿no? No de la misma forma. Creo que por ahí lo dejaría. Es que da para mucho, pues yo me podría seguir y seguir y seguir. Entonces ahora, y que tiene que ver con esto, yo quisiera preguntarle a Rebeca, ella, ¿qué sentido le encuentra a que este texto que me parece que ella escribe tan para la cultura alemana, ¿qué sentido encuentra en que se traduzca a otro idioma y que venga a ser trabajado por alguien de México?
Y que por cierto aparece México en la obra y ahorita también quisiera preguntar algo de eso. Ja, ja, ja. Also erstmal, also ich finde es irgendwie ganz, ganz großartig, wenn Stücke von mir auch im Ausland gespielt werden und auch ich merke, dass irgendwie andere Kulturen oder Länder damit was anfangen können und für sich da etwas entdecken. Das ist jetzt nicht irgendwie, dass ich nicht für so ein deutsches Publikum schreibe und ich denke auch beim Schreiben nicht so sehr darüber nach, also für wen das jetzt konkret ist. Also es ist schon, also so eine gewisse Universalität finde ich eigentlich immer ganz toll, auch bei den Texten oder Stücken oder Stoffen, die ich so mag bei anderen. Also ich bin ja auch, ich habe einen ganz großen Hang auch zu Märchen und Mythen und habe auch schon so einige Stücke geschrieben, die auf Mythen basieren, die dann also noch viel universeller und zeitloser sind als jetzt dieses Stück, weil das schon eben mit so konkreten Personen eben spielt. Also ich schreibe auch mal manchmal richtig so Märchenfiguren, wo dann Tiere auftreten und so weiter. Aber das ist schon, also es sind ja schon konkrete Personen, die auch innerhalb von Deutschland verortet sind. Aber egal, also ich glaube schon, auch die Themen sind teilweise dann auch sehr universell. Und ich finde es immer ganz toll, auch wenn ich, also es ist schon häufiger auch mal vorgekommen, eben dass Stücke übersetzt werden und in anderen Ländern gespielt werden. Ich kann natürlich leider nicht immer überall hinfahren, mir das angucken, aber ich finde es immer ganz, ganz spannend und großartig und freue mich da immer sehr darüber, weil ich auch dann diese Übersetzung, also mich interessiert dann auch sehr die Übersetzung in eben eine andere, also einen anderen kulturellen Kontext, was dann mit diesem Stück dann passiert. Ob es da auch, also manchmal ergeben sich da ja auch ganz interessante Bedeutungsverschiebungen, ohne jetzt den Kern des Stückes anzutasten. Also da würde sich dann auch jetzt gleich noch noch eine Frage dann auch anschließen mit diesen kulturellen Unterschieden. Da geht es so ein bisschen um Humor, aber ja, genau. Also ich bin eigentlich immer sehr begeistert, wenn sowas passiert und ich merke, dass diese Stücke meinen kleinen kulturellen Raum verlassen und sprengen können, weil das ist ja auch so eine sehr schöne Form von Dialog, in die man mit anderen treten kann über seine Texte oder dann eben über die Inszenierungen, die dann so zurückkommen. Also ich freue mich da immer sehr. La atraparon en el aeropuerto, estaba tratando de montarse en un avión hacia Katmandú. ¿Y sabes cómo pretendía hacerlo? Robándole a una niña india el pasaje y el boleto. Genau, und also die nächste Frage schließt sich da auch so ein bisschen an. Und also da geht es so ein bisschen um die Frage des Humors oder der Komödie. Also ich werde irgendwie häufiger mal gefragt, ob ich eben den Eindruck habe, dass es in unterschiedlichen Kulturen ein unterschiedliches Humorverständnis gibt oder ob ich das Gefühl habe, dass in meinen Stücken also anders gelacht wird oder also das Humorverständnis in den Text, also wie die Texte verstanden werden, ob das sehr unterschiedlich sei. Und ich muss immer sagen, also ich habe eigentlich die Erfahrung gemacht, dass dem eigentlich gar nicht so ist, dass auch da also so eine Art von universeller Humor vielleicht auch greift und dass ich eher manchmal den Eindruck habe, dass die Trennlinie woanders läuft. Also dass ich manchmal in Deutschland also merke, dass vielleicht im Publikum mehr ältere Leute sitzen, die manche Dinge dann vielleicht nicht so lustig finden oder nicht verstehen oder eben also ja oder je nachdem vielleicht auch eben mehr Studenten oder mehr ja wie das sich die demografische Zusammensetzung des Publikums sich dann so darauf auswirkt, ob jemand jetzt was lustig findet oder nicht. Und da wollte ich César auch mal fragen, also erstens mal überhaupt über seinen Zugang zu Komödie. Also ich weiß ja gar nicht, was er sonst so inszeniert und mit welchen Texten er sich sonst so beschäftigt, ob das für ihn ein neues Genre ist oder etwas, mit dem er sich schon häufiger beschäftigt hat, wie er dazu steht und wie er die Komik in diesem Text so einschätzt, ob ihm das vertraut ist oder ob er dann denkt auch so, ja, es ist irgendwie ein deutscher Humor oder es ist etwas, worüber er auch lachen kann oder so wie überhaupt so sein Umgang mit diesem komischen Potenzial des Textes ist.
der ja auch dadurch auch entsteht, dass Figuren auch zugespitzt werden oder auch eben vielleicht stereotypisiert, also ohne sie zum Klischee zu machen, aber die sind ja, also Komödie lebt ja auch immer von Zuspitzung und da läuft man ja auch immer Gefahr, also Charakteren, also man muss aufpassen, dass sie die Tiefe nicht verlieren, was ja in der Tragödie einfacher ist, weil man da ein Individuum ausformen kann, während die Komödie ja viel auch so mit Kategorisierungen spielt. Da wollte ich einfach mal wissen, wie er da, ja, was so seine Haltung dazu ist oder auch seine Erfahrungen mit dem Inszenieren vielleicht von Komödien. Ay, ¿por dónde comenzar? Es que es una pregunta, está bien padre la pregunta. Es la primera vez que trabajo yo con una comedia, con una dramaturgia que está escrita de esa manera. En realidad, mi trabajo previo tiene que ver con el asunto corporal. O sea, es decir, la forma en la cual nosotros construimos nuestras piezas es a través de otros procesos que no necesariamente pasan por una dramaturgia escrita. En ese sentido, creo que es parte de la intención que nosotros vengamos y abordemos este texto para ver de qué manera entramos en contacto con él y qué cosas podemos proponer, ¿no? Dado que nuestras maneras de abordar la escena tienen procesos diferentes. A mí la comedia se me hace un elemento, no voy a decir la comedia, el humor se me hace un elemento indispensable en cualquier puesta en escena. Creo que debe de ocurrir en algún momento cuando estamos trabajando y veo que la pieza, estoy hablando de otros trabajos, cuando veo que la pieza no está atravesando por momentos de humor, se empiezan a prender los focos rojos, ¿no? Empezamos a prender las alertas de que eso no va por buen camino. Y cuando lo del dinero, cuando les dicen cómo, creo que la que está más interesada es Katia, entonces deja que ella sea la que primero te diga ¿cómo? Y entonces tú te volteas hacia Sigrun y dices, ¿qué? ¿Sí? A mí me parece que es de los momentos de agudeza crítica, ¿no? El momento del humor que tiene que ver con una inteligencia sutil, ¿no? Sobre todo el humor que nos gusta. Respecto a la obra, nosotros nos hemos divertido mucho, o sea, seguramente no es las mismas razones por las cuales quizás se ríe el público que lo recibe en lengua germana o el público de otro lugar, pero efectivamente a nosotros nos resuena y nos pone a reírnos porque nos vemos reflejados ahí, nos vemos reflejados porque también estamos atravesando este momento de cuestionamiento de nosotros mismos, de ciertos vacíos que vemos reflejados ahí, ¿no? Y que de pronto toman en este esfuerzo por construir de nosotros algo mejor y esta cosa que hemos tomado como de pronto bastión de decir es que el autocuestionamiento y la crítica de uno mismo y el tratar de construir otra cosa es lo que va a hacer que esto pueda mejorar. Me refiero como a las problemáticas sociales, que de pronto también se han vuelto ya un imperativo, ¿no? De pronto también se vuelve una exigencia el tener que estarse cuestionando y analizando o sobreanalizando cada cosa que vamos haciendo. De pronto todo ese proceso toma caminos absurdos, ¿no? Y eso es lo que de pronto a nosotros nos fascina de la obra, pues. Sí, respecto a cómo lo estamos planteando, cómo vemos estos personajes, nosotros consideramos, desde que leímos la obra y cómo la hemos estado trabajando, que la sátira y la comedia ya está puesta en el texto y está puesta en la situación. Nosotros no tenemos que exagerar ninguna característica del personaje, o bueno, hacerlo con las sutilezas o con en la justa medida que lo vaya necesitando la escena, ¿no? Ya cuando la estamos viendo, pero no partimos de querer construir un personaje satírico, sino de tratar de entender a los personajes e irlos colocando en esa situación.
y que a través de lo que van diciendo, a través de cómo van reaccionando, ahí es donde encontramos la comedia, el humor, la crítica, ¿no? El desasosiego, porque eso nos gusta mucho de la obra, que es una comedia que si bien genera una cosa divertida de verdad de estar riendo mientras estamos ensayando, más no poder, también tiene un desasosiego importante, ¿no? También hay una parte dura y dolorosa de vivir y eso a nosotros nos encantaría poderlo poner también, ¿no? A nosotros nos parece una excelente oportunidad este texto porque en México tenemos de pronto en algunos lugares una práctica del humor que a mí me parece pésima, que tiene que ver con estereotipar y que tiene que ver con burlarse de las clases menos favorecidas o de la gente que no tiene acceso a ciertos privilegios, ¿no? O sea, solemos burlarnos del que va hacia abajo, solemos reírnos de ese que está en una posición de poder menor, inferior a la nuestra. Esa me parece que es una práctica horrible que he visto en México y seguramente sucede en muchos otros lugares, y que tiene que desaparecer, ¿no? Entonces, en ese sentido, este texto nos parece una muy buena oportunidad porque justo lo que hacemos es reírnos de estos personajes que en México, en el contexto mexicano, podrían pertenecer a cierta clase privilegiada, ¿no? O sea, es decir, de pronto Günther, que es este investigador que seguramente o podría aparecer allí este antropólogo que podría tener por ahí un sistema nacional de investigadores, ¿no? El Yane, que de pronto no tiene un trabajo, o sea, podría ser alguien que sigue siendo mantenido por los padres, ¿no? Que no tiene como esta necesidad de salir a trabajar. Entonces, como tienen ciertas características que aquí en México los podrían colocar en un lugar de una clase con ciertas comodidades, con ciertos privilegios, y entonces sí los podemos entrar disfrutablemente a esto. Ja, kann ich da noch kurz noch mal was dazu sagen, was gerade passt, weil mir das wirklich auch in meinem Komödienschreiben sehr, sehr wichtig ist, genau den Punkt, den er anspricht, eben nicht nach unten zu lachen, beziehungsweise genau die Leute, die im Publikum sitzen, anzusprechen. Also, dass man nicht über einen abwesenden Dritten lacht, den man so verlacht, sondern dass das Lachen immer eine Selbstkritik genau der Schicht ist, der ich vielleicht auch angehöre, keine Ahnung, aber jetzt, also zumindest die Leute, die sich im Saal befinden. Also das finde ich einen ganz wichtigen Punkt. Okay, Muchas Mariana. gracias. Ya cuando se está calentando esto se acaba. Ja, so ist das immer.